wema wedwa embusweni ngelinye ilanga uzoniphendula. Guys, molweni, unjengaye uxakene nombuzo othi nje usamthanda na uNomfundo okanye awumthandi. Uthi yena hayi inhliziyo yakhe ilele kwifamily yakhe nakule empire bayakhe bobayi-2, yiyo ke into afocuse kuyo. Uthi uPhetheni wafocasa wade wabona uma uyozala komnye umuntu ngaphandle, hayi naye nomphi na umuntu, kodwa uNomfundo isisebenzisa lapha ekhaya. Unjengaye akayiphenduli ke leyo into, uthi hayi into endiyibonayo mna nkosikazi, so uvele wabona uba mawupanishe unyanam ngezono zam ngoku. And ke ngoku le nto ayikho rayithi ngoba kaloku thina sibusisekile, nawe ubusisekile yile nto yalo mntana. Yho, hayi kwaba umsusela wacaphuka uPhetheni ethi hey wena, don't patronize me. Unjengaye ungakulingi undenza isilima, ndikubuza umbuzo omnye and iyakohlula impendulo yawo. Unjengaye uthi esithandwa sam, nkosikazi wam, ungavumeli isitha singene phakathi kwethu. uPhetheni uthi hayi kuyacaca kudala sangena ke eso sitha eso. And indoda yokwenyani ke njengayo iyayimela inyani, iyayithatha futhi i-responsibility ne-accountability. Andikwazi ke wena noba uyindoda yokwenyani okanye uyindoda enjani na. Thule ke ngoku njengayo, khuphe wonke la mehlo wakhe, akazi uba makaphendula athini ngoba nyhani akanabudoda buphathekayo. uNomalanga ke guys, before kulalwe ke endlini yakhe after bebuye e-beach ubuze kukwenza uba ubeyephi na, ngoba kaloku uthi uvele wanyamalala. Kwenza uyacacisa uba kaloku ubuthe wena uzowokha and mna bendigijima, so nditshona ubuya kwam ndibuye iimpahla zam zimanzi tici ngumbilo. uNomalanga umbuze ukuba wenze loo nto kuphela na, ukwenza ude hayi bo. Kanti kutheni imibuzo engako? uNomalanga wathi hayi ndiyazibuzela nje akho nditheni. Uzama ke yena kuthi udikiwe izimpahla zakhe, uthi zezase-high school, so ezinye nje ufuna uzithatha uphisa ngazo. Uphe uSibongile ke enye ke beyibona uba uyayithanda. uVusi yena ngapha uyafa sisazela, ufuna uyoxelela umamakhe into yoba iposition yoba i-CEO wayifumana kanjani. Kanti ke ugcina uthe ke uyayazi nje uba izomnceda enini, izomnceda enini yonke loo nto leyo, and ubone ngathi u-selfish njengangoku. And uthi ke ngapha umama ubhitraywe ngutata, ngapha nguNomfundo, nawe ke ngofuna uyokongeza ityiwe esilondeni. Wabe sesithi ingcono uyeke kuyo uthi mama uyombuza nje uba unjani, utshekhe nje uba injani imood, then ke if uyabona into yoba ngakwazi uthatha uyithethe, kodwa mojonga i-reaction yakhe uba izothini na. But uVusi uthi yena isazela sihleli kuye iyamtya yonke le nto lena. uPhetheni ke bethuna unguloo mntu ke uzivalele ekamereni, akakwazi kwakuthini, ulele nje uvale kwafestile akuvulwa, bamzisela ukutya ekamereni. Uyinto nje seyihletywa nditsho ngabasebenzi ngoku. Sibongile uye emsebenzini ke enxibe laa lokhwe yakhe ke intle ayiphiwe nguZama. Wothukile kuJaba sombona ethi ke bengalindelanga uba uzombona, and kaloku wazi uba akangeni, wabesithi ke yeyi unxibe kakuhle ke mncoma yonke loo nto leyo. uSibongile wabonga ke. Uthe kusebhizi ke senza ipresentation yakhe ke uJabu kwangena uNomalanga, othuke uJabu esithi hayi bo abantu bakwaDlamini abezi nje namhlanje apha. Athi uNomalanga hayi ndiyaxolisanisa ngakuwe Jabu, kodwa ndise kule home wrecker, who can't stay away from married men. Athi ke kwenzekani kuwe, bakuwisa usemncinci, ntoni le nto eyenza unga-understand uba ukwenza utshatile, not nawe nam. Watsho embonisa iringi. Ethi ke phika, ndinibonile kaloku, ndinibonile ngase-beach. Uthe ke uSibongile ukwenze bendizisele ibhegi yam mna. Yho, hayi kuNomalanga wathatha loo bhegi wamgilisela ngayo esithi suxoka. Baphakama ke bonke abantu bebelapho kuloo meeting ke, wabe uNomalanga eyinto eleqa uSibongile baleka ke. Wema ke uthe sawuma kuNomalanga wavele wazenza ke umntu olunywayo ke, waqala kwaphathwa zezo pains ke. uJabu ke xakene nento ke. Uthe ethi makaphiwe amanzi uJabu, wabesithi uNomalanga ndifuna amanzi akho Jabu. Into encinayo ke guys ke ethi makanikwe ibhegi yakhe. uSibongile wamnika ibhegi. Ndlela besoyika ngayo ke bethi na uSibongile bekukubi. Asimazi la Sibongile umoyika kangaka uNomalanga, but kaloku kutshatiwe ngoku ufanele. uVusi ke guys uzincamile waya kunina, ethi ke uyombuza ke into yoba kanti uyozivalela kule kamera kude kube nini na. Asazi ke uba uPhetheni uzawuphuma edegelithini ke kulaa kamera. Uphuma kwakhe ke uVusi uzode sincame amxelele na unina, okanye uzovela abona into yoba naye uzoba yiphathi of yabantu
abambithreyayo. Hoping ke uNomfundo uzoyiveza ke i-secret kaNomalanga. uNomalanga ingade iphele kanjalo into yakhe xa ngoku engumuntu ozolunywa kuphume mhlawumbi eso sisu. Asazi ke, enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.